Kardom Penny Bertar Jik Tapini Prime Time News Chanang Pinili Imoni Teron Pi. Aprang si Bertang Don Ben Chipajor Midam de Aprang Bertang Gumpi Arjik Thak. Dipu pen rong thar veadak langroy keman aningkan tak lason si rat kecheleng nang. Rong tim plamarat thorpak pen kurentina dem terek nang jipura kachesong. Rajib teron pen klimen hansit jerpopo pahinia pan kurentina ron kepadojia pan hukum kipi. Bertang kong PR jigder phi putat bertang tan pen chapajor midam snang. Dipu along kedo rong kelan pen rong tharwe adak PWD towar langroy keman. Rong kelan pen rong tharwe adak PWD towar langroy mandet ajoini rat kacheleng kisung bangso ajoini towar adung kedo akolat atum anta kulat ingpu ne dera jog bangso towar pedar depin pen keselam jiapan kulat kachobri arat lapen kacheleng aratum Karbi Anglong Autonomous Council apan tuning ribon pedo. Dipu pen berta pangdakon imoni teron pi News 24 Karbi Anglong. Kurentina dem kangwai chokche nonamat terek nang jipura rat thorpak pen kachesong. Lower Habjan rong plim plamarat thorpak pen kurentina dem terek nang jipura kachesong pon. Rat pen kethana tengke ladak rong plim plam high school along kurentin kibi ke ladak ararapan henopiglo puta jongpon. Lapen labang so sekolah hemalong arpong kemisenave inhapawe pai kemisenave ladak ke doatung kadlab sita chini dun delo lapen tek kisung jike ratlo lasi aja non sita chedon dun un e lapen rong timplam atalom ke quarantine nang bilong lepusi jongpon api thu lumba jong blog video phanta pinpura lo pajordam lo video pen lamboy pitu ke nonamat BDC chairman kalite MSia phanle chingki damnon pusi nang pachinin don nang chingwai we pen quarantine center dak nang bi nang kok nang bi kok ji pu adem la dak arji ding open pini pen ni thoma prang pen lo ne tum dak nang ka sapha ke thek don long la si la so ni thoma ne tum ka chong hong sita me la dak ne tum rong ara ta phan mane ne tum apha nang chingwai we pen si nang chingi ke pen si la dak nang ki bi athe la dak nang ki bi abang ke kopi polo ne tum ke kham ke nang kok mane pini la so high school long ke rang kha nang kok adim bang ke la han lo je la dak ayat facility ta we walta angbong lapu aprangan chot aphin de walta we apen ladak water facility ta lapu andu mangke eto rong arat pen mangke rong lempa ma rong arat pen mangke netum chedon non theke lasi ladake security lebi pusta me wala we athe ajat ta we ladak ajar facility ta we lasi laso adi mangke netum rong arat masi netum mangke kroi masi kroi theke apen bivek ji pulote nang bitame setame rong arat aning ki pungpen mo thurpak pen high school thenglap amuni thenglap pulote labangke ese mane Karbi Anglong autonomous council atum daito chi anangji pubangsi nilike jongda akisu tachi unji inut pe inut la sangring bang ketan dino tasini tu mahin ben rada hin ben pu bangke dar habjan rong plam rada hin ben pu bangke dar rong plam high school lo mangke la sa quarantine bang bilong lelo ke dak nang bilo pulo tangte ini tumke kuputi kaciri thegi mala bangke usomar kibi kithi quarantine kibi kok lo pulong te ni tum kar ne kaciri ke thang da ale velo langdang nang pulong te pini da quarantine kibi ke thang natta ale wa kalisi kisik saksi ki duthuji ni tum dak tum chekoi dekhe ni tum arat an ke ayat puna tam ni tum ke dak mane te thelo labang ni tum klar dak ni ke thegi ni matat ni tum chuning rilo lasna tum tame ni tum khan dia non ya ni tum so bangke ni tum darat on bangke ni tum kroi thek thelu na tum nahap tame kibiar di malong do igro Dipu pen berta pangdak on Deboram Kathar News 24 Karbi Anglong. Maharashtra along kachong dadon jirpopo bahania phan quarantine ronating donang jipura ronga sarpen jongpon. Maharashtra along kachong dadon pen hem kachabang hamran pen klimen hanse la pen dokmoka pen rajib tiranatum quarantine dodedet pu joy pen berta long don si herangte humridam labang sopur hot ronga sarpen chenglok maker an chetong don si lamthe arjupon pado nang chethandun ateng ke kedam dang ni phain korapli aru ning kansuri ni ra inkoya jo por phai kreni aporalam si dipu nang lelo
bonta amina IMC chidam apitu tipu medical college and hospital long check up si hem chebang thula puta nang pachinidun apitu raikom saikia tumpen chiparet ing pontu rong asar pen kathan pora tengke alangi menata labang sok kiwang putak thangta chinidun de lapen te arona pen quarantine ke padonang japanta ningje pon ipu pen berta pangdakpon Deborah Carter News 24 Karbi Anglong. Ini berta lapan sekang taniglo tumit hagmi kardom.